Olunaku lwa leero kunkyo Bbaabba Kyabazinga Gabula Ndyope Owokuna ate era nga ni Gabula ow'e Bugabula atulagiire okukobera Obusoga bonabona nga tutandika n'Obugabula. Engineer Matumbya atumiibwa okulanga e Bugabula nti abasika b'entebe ya Gabula babiri bazaliibwa. Abasika abo owundi ni ni Prince William Ethan Nadiope, owokubiri ni Prince Arnold Eli Nadiope. Baaba Kyabazinga olwaleero ebitiibwa by'e Busoga byonabyona abimazeeyo. Nti ni Kyabazinga wa Busoga, Isaabirye, musaadha mukenkufu era tuli okwebaza Katonda olw'abaana bano ababiri. Abagabula mwenamwena yogayoga nti omu kwabo tukiidhi bulungi nti naidha okubagabula airira mu bigere bya Bbaabba Kyabazinga Gabula Nadiope Owokuna. Tuli kwenda okwebaza Katonda, twenda okwebaza abantu bonabona era twenda tusabire maama waife Jovia Mutesi abe n'obulamu obulungi, atukulize abalangira baife bulungi, Bbaabba Kyabazinga nga akulembera Obusoga buno buti Bbaabba mwidhuvu. Obusoga okwisana n'amaani. Ate bwene agho tujiire okufuna amawulire gano nga Bbaabba Kyabazinga yatulagiire ate enkiidhi ye mwene yabaire akiidhi nga nkaali kufulumya mawulire ga komiti yandagira nti nga 13 ali kweta Abasoga mwenamwena mwidhe mwebaze Abagabula mwidhule abantu bonabona okuva mu Busoga mwidhule nga twaniriza abaana ba lata baife bano abato. Waidha kubaagho okusaba, waidha kubaagho okujaganya ate era tusabye Owekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni abe omugeni omukulu. Tuli kwesabira afune obwire abeewo aidhe asanuke niife. Kyeyatandiika nga aisaaku Gabula Ndyope Owokuna aidhe akyongeremu amaani era akimalirize. Obusoga okwisania n'amaani. Amareediyo gonagona mu Busoga tuli basaba mufuneku akaire bwemutoolaku byonabyona mulangirire Obusoga buno nti Abalangira batuuse era baliwo. Kyabazinga Gabula Ndyope Owokuna afunvuwe ebyanda n'ebyanda. Mwebale. Ekuba omunolo kadigidi ono agutyaimemu afunvuwe afunvuwe koba ise bantu gabula na dyopo wokuna tuduke tuduke baba atereire atereire gabula atereire atereire busoga etereire atereire alimu alamula atereire tuduke tuduke baba atereire ali mu ntebe ye wuuyo baba wuuyo wuuyo iseife wuuyo wuuyo baba wuuyo wuuyo iseife wuuyo Basoga banange mwebale okusaba musaala dhaife mwava kya mugaso twasabanga omusana n'obwire okukya nga tusabira obusoga okwira awalala anti ebyobuwangwa byali biri kusaanawo aye Katonda yamala yaikiriza Busoga yatereera tuli oti nse tetwisa kirala twatereera kutyabasoga nse tetwisa kirala twaira walala bwe tubona baba nga tumwaniriza ise bantu gabula na dyope kobaini lya mpiti tolirya kalanga kalera baana atafumbisa mperere baba lwayanika amati tigatona oyo aikungania akungania n'ababise baba ali kutonia amaziga ni mutonia musayi nze wa mutesi Uyo baba uyo Ali kwikonero uyo iseife uyo ali mu ntebe ye uyo baba uyo ali kwikonero uyo iseife uyo ali mu ntebe ye akamweno ka baba nakampaire enseko ku matama nibwemba tinize nimbona ekifaanani kyenterera era butintereire ndighe baba mumpe empano. Manda n'eifumo oniine wano ku muti. Ndi kulinda oyo anaagema ku lata waifwe nga kumwamira eifumo ebyenda bimweyuwe. Mutyabule empuli obweni bubwikuke. Maama Kadaga gema ghano oti gema gema ndeete ensuumulu. Bwenaaba teebuuze nje mu kibali. Mufunte bw'atolya eriiso lituumemu. Naani anaagema ku Isebantu? Bwe ndowooza eriina lye olwisi mwenamu. Eriina linvugira bulungi oti musokolome. Wuuyo baba wuuyo. Ali ku ikonero. Wuuyo iseife wuuyo. Ali mu ntebe ye. Wuuyo baba wuuyo. Ali ku ikonero. Wuuyo iseife wuuyo. Musibe nkine muncamwike kadabada ncamwike ncamwike kulwa iseife ncamwike musibe nkine muncamwike kadabada ncamwike ncamwike kulwa iseife ncamwike tuduke tuduke kyani kine kulwalaka leka mbibye tuduke tuduke kyani nye kulwalaka leka ntuke tuduke tuduke kyani mwaire kulwalaka leka nwemu gabula dyope ekisagasa kitalibwa nsolo baba atereire Ali ku ikonero. atereire gabula atereire Ali mu ntebe ye. atereire musoga etereire Ali ku ikonero. atereire ali mwalamula atereire Ali mu ntebe ye.